Mang, dotna khat om ve. Hih tengah dotna khat om ve, Sia Mang. Aw. Pasian i cih pen Laipian pen a neih masak ai tam? Khup Topan hong phuahsak ai tam? Khup Topan hong phuahsak ken cin, Laipiante phuah zong hi ken cin maw. I tangthu ah Pasian om khin. Sia Sing Khua Khai i laibu sung maw, Zo People and Their Culture sungah a om, a laimai bangzah ci lian bel thei, a gen thei keng ina. In Pasian pen i pau sungah, i tangthu sungah om. In thu khat ah monotheism le polytheism vai tua thu khat maw. In neino tangthu sung bangah Pasiante cih khawng om e. Ina Pasian cih kammal bel om khin. Ahi cianga, Laipian Pu Pau Cin Hau zat ziat tel keng, Khup Topan bel hamsa tua hong zatpih to ahihna kilang sai. Zong a khiatna hoih sa hi inteh. In sian cih pen siang pana pai hi le zong kilawm ahi teh maw. In kilawm kituak mahmah sa hi inteh. In tua Pasian pen i sanggam, i pau themthem kilamdanpih i sanggam dang teng khempeuh zong nei tek e maw. Pasian cin, Pathian cin, Pathen cin a kinei kim tek na hi. Ahi cianga thuneu lo khat hi ci mai ni, a thuneu lo khat. Tua i neih kim theih mawk pen maw, dawi bek kim lai. Dawi bek kim lai tua i neih mawk pen a nam tuam mahmah khat suak. Lungdam ei. Bang a maw, Sia Mang, kei theihna khat. Dawisa tena a phui sam cianga Pasian phaya khong ci hi. Pasian phaya ci. Tua cia Khup Topa te pawl hi lo de ve, Pasian phaya ci pen dawisa te dawi, bang ci a siampi ten a zat khat uh e. Thuciam Lui sungah Piancil sungah Pasian a cih lanlan hanga, Adam Eva ten bangzah ciang tel uh hiam bel thei kangin. A nungta Pasian biak kipat pen Enos hun pan ahi na, Enok hun pan ahi na. Ina, tua Piancil a lian 4 maw, hong khat pana bia pan uh. Ina, Abraham hunte, Abraham pa bang pen Pasian tampi a bia. Abraham pen lamdang peuhmah a tuamkai khat a, a samkhia khat om ina, a va zuih ngam ek pen a nam tuampi khat ci ni maw. Ka gen nop ina, khat bek Pasian cih monotheism pen thakhat thu a om vat lon tua Enok hun le Adam te hun le Abraham hun pen a kum bangzah lian meng thei kangin kum kinai het lo maw. In khat bek Pasian cih dong ong tel sinsen ding nading uh pen hun tampi khang tampi bei e. Tua ciah ei pau sungah Pasian cih kammal zong pen a tung ina ei minam sungah tua sangbel Pasian, siangtho pen, vangliatna tawh kidim Pasian i cih level bel i nai kei le kilawm maw. Pasian phaya peuh ci mawk le lih teh in phuisamna ah kizang ina Pasian ci khat bel om en tel siang nai lo ci nia maw. Tua pana Christian Gospel khong tun tak ciah dan mama tel ina tua Pasian i liatna, a liatna zah, a sianna zah, a sanna zah a tel toto i hi tam ci in. Tua bel biakna lam theology lam pai kha, pai kha ngina tua zong la kisam ci ni na. Lungdam ei.